Қазір бір бік матыр жырларымыздың бірсе, күңелің ятып өтмесе, үзіле ярының башқасын. Оп! Хей! Оп! Барәле ашық мисың мәйегет күңелің яты бітмәсә үзлә ярның башқасын ирне ириткәндә хатын юк иткәндә хатын күңелің яты бітмәсә үзлә ярның башқасын ирне ириткәндә хатын юк иткәндә хатын Сулайма достар дөрес әйтәме Молодцы Микән суыт Москва хисләрне Күңелің яқы бітмәсә Үзлә ярның башқасын Ирне ириткәндә қатын Юг иткәндә қатын Күңелің яқы бітмәсә Үзлә ярның башқасын Ирне ириткәндә қатын Юг иткәндә қатын Хей! Оп! Дұрыс айтамын ба, достым? Молодец, молодец. Ялғышулар неге бізге бірге нәлі ғымірлер, ярны күзләрі біз түгіл сайласынлар күңелер. Күңелің яқы бітмесе, үзлә ярның башқасы. Рахмет, бізге келген зор рахмет. Тағын бір бік матур...